Daamid ja poistüdrukud, teie kõrvdesse ja silmedesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja alla on te kuulete, vaatate saadet numberiga 469. Tere tulemast tagasi. Tere. Allan, kuidas on uued mängud? Sa mõtled seda päris elu Simsi või? Kus sa olid ja miks sind ei ole olnud nii kaua? Ma sain vahepeal lisaks ja siis... Wow, palju enne! Ja siis on aega vähe. Mm-hmm. Või noh, mul oli isa puhkus ka või noh, see... Mulle meeldib see, kuidas kirjeldatakse seda kui isa puhkus, aga siis sa saad aru, et faks ei ole puhkus, vaid sa oled nagu 24-7 rakkes kogu aeg. Mm. See on hullem kui tööl käimine. aga see on ju ilus aeg alguses. Mitte, et ma teaks, Simsis kogesin üks kord. no, Simsis oli üldse lihtne, sa panid tatti... Piisavalt palju. Sa siis ei pannud tatti või? Ei. Nagu... Ja siis tuli. Ärme vaata üksteisele silma isegi ja. Mitte. Aga miks mitte? No praegu, jumal teab. ja ei, selles suhtes on tore muidugi, aga lihtsalt vahepeal on raske ka. Aga keegi pole öelnud, et teil on kerge. Ja, ja. Nii ta on kahjuks. Ma ütleks, et teine kord raskem kui Dark Souls. Sa said oma esimese lõpubossi kätte praegu. Ja, ma arvan, et ma olen nüüd Dark Soulsiks valmis, sest ma suudan handlida oma laste siis. Millise bossiga sa teda võrdleks? Või tegelikult mitte Dark Souls, Elden Ring. No, kõik sama. Ja, kõik sama kraam. Ma arvan, et on siuke, mis oli see teine boss, Margit või Elden Ringis. Kui härme nüüd pane Elden Ringi bossidele neid järjekorra numbreid järgi. No oleneb. Aga... Või no, jah, aga... noh, ütleme, et enamus jõudsid siis vist teisena selle juurde. No, ma ei tea, vahetada. Ühesõnaga, üks nendest. Sõdur seal koopas siis, jah. Üks nendest tehtavatest. Ja, ja ei võta seda kõrdi hobuse tüüpi. Ja. Siis on okei. Okay. Just. Ma ei tea, läheme üle sujuvalt kommentaarid peale. Ei ole head silda. Igatahes YouTubes on erinevaid kommentaare. Smells Like Racing kirjutas Raha, roosa värv ja RGB meenutavad PC Building Simulator 2 Vesi, värske õhk ja sinised liblikad meenutavad Legend of Zelda Ocarina of Time Eelmine kord oli Sydney ja siis toetas märksõnad ja me soovitasime selle põhjal mänge okay. Raha, roosa värv, RGB, vesi, värske õhk ja sinised liblikad, mis sulle... Mulle ei meeldinud see mäng, mis juba siis pähe kargab Üks nendest mängudest, mida ma mängin tole siin tokis Okei. No siis me jõuame sinna. Mm-hmm. Chat GPT soovitas nende võtmesõnade peale ka Sims-seeriat, Minecraft ja Stardew Valley't. Vabse, päris huvitavad pakkumised. Ma ei tea, kuidas Minecraft poolt asjade sinna jõuab, aga heakene küll. Sest, et Minecraft on sandbox videomängu, vaata, see on kõik asjad esine. Jah. Just on värske suhus. Kasutaja, võt nii, ütles, et Sidnile õpetaks küll totat, kui huvi kiri privva. See veits oli siuke Delfi level kommentaari. Ei, see on ikkagi see, mis me tegelikult ka mängutööl oleme tahtnud saada, siuke vallaliste mängurite dating show. Mm-hmm. Sulle ma õpetaks küll totat. Aga see on ainult kommentaari, mis niimoodi. Kui päris elus nad kokku saavad, siis on vaikus majas. Ei, aga seda dating simi saabki teha kommentaariumis ainult. See on see nagu klassikaline sexting Eesti meeste. Oi, mis me nüüd täna õhtul teeme, siis õhtul on missionär pimedast vaas. Teete magama tiimanid. Heal juhul, mis on. Mõlemal on T-särgid ka seljas. Vaatate tiimanil Netflix ja siis kogemata katsute üksteise kätt. Siis võpatad. Sorry. Enam ei tee. Võibolla järgmine kord. Takbreak kirjutas, liiga palju mõtetut juttu Eurovisioonist ja reality sarjadest. Let's agree to disagree. Need reality sarjad võiks üldse ära jätta. Sulgudes rohkem ei kommenteeri nendest, sest see ei kannataks trükkimusta. Kui üldse midagi rääkida reality sarjadest, siis ma mainiksin ainult Jürgensone, aga kuna tee seda üldse ei maininud, siis tunnen ennast veelgi vanemana nüüd. Aitäh teile. Pole tänu ära. Ei, mis mõttes, väga toredaid tõsielu seriaale tehakse. Mm-hmm, nagu näiteks. Kõik need, mida TV3 käiab. Seal on, ma neid nimesid ei tea, aga ma vahepeal oma isa puhkusel jäin telekat vaatama. No, siis oli... räägid, sul oli nii palju asju vaja teha. Ja. Oi, kui raske. Ma näen, et siin on natuke valelikkust. Väike vastuolu. Ei ole.
vahepeal on, vaata, tüüp magab ka. Mm-hmm. Ta ei ole 24-7 üleval. Aga siis seal oli igasugu toredaid, mingi armusaar või mis iganes seal tuli. armusaar. Ma ei tea, ühesõnaga, neid oli palju, aga need olid piisavalt idiootsed ja lõbused. Et... Mm. Kus juures selle kommentaari peale ma vaatasin kiiresti Jürgensone korraks. Mm-hmm. Tuletasin sealt mingisuguse talpu nalju meelde. See oli see, kus sul põhimõtteliselt kõik need Eesti tollaaegsed huumorimehed pandi ühte saatesse ja siis neile öeldi, et palun, siin on teile Eesti miinimumpalk, kes te peate sellega nädalaga ära elama. Mm-hmm. Tehke midagi. Jah, ja siis nad tegid. See on mingi sitaks vana. Ja. Sell olid, mina mäletan Jürgensonides seda, kuidas Volkonski oli peldiku siis karjuselt valmis, siis et ootas, et keegi läks seda aitaks seda välja sealt. Võt. Siuksed 2001 suvel. Mina vaatasin uuesti, kuidas Peeter Oja rääkis oleviku, tuleviku ja mineviku nälja. Mm-hmm. Vana hea. Mm-hmm. Hannes Võrna, Peeter Oja, Tarmo Leinantam, Peeter Volkonski, Peeter Risso, Mart Kivastik ja Raivo ja Tamm olid seal. Jah. Võt siis, siuksed vennad. Vaatan, et YouTube'is on leitavad isegi need episoodid. Mõned vähemalt. Ma ei viitsi pikemalt vaadata, kas on kõik. Kasutaja Jeesus Kristus nõudlik. Ütles ühe sõna ja selleks oli masooni okse. Ja ma ei tea, mida ta sellega öelda tahts. Ma googeldasin, masoon on midagi seotud vabamüürlastega või vabamüürlane on teisi sõnu masoon. Okei. Jees, see on ekstra level Delfi kommentaar sel ju. Oi, blä. Oi, aitäh. Ja Discordis palju juttu, aga Tonisiumi oma läks vist ainsena nagu teemasse ka. Mängulise dokumentalistika psüühika rikkumine Andri ikka eriti erudeeritult puid alla panemas. No minu mõelest see... Ei, minu mõelest see masooni okse on veel hullem eruteeritud. See on näsuke väga huvitav. Heakene küll, need olid kommentaarid. Sel korral järgmises saates loeme ette uued kommentaarid, et kui te neid jätate. podcast@level1.ee on meili aadress, kuhu neid jätkuvalt saata saab. Discord, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, kõik muud kanalid, kus te arvate, et me need kommentaarid üles leiame, sinna võib neid jätta. Aitäh teile. Palun jätke. See enda kommentaari ei pank. Ai, see oli Ragnari saatel, jah. Ja, see oli suva, see oli päris, panin lampi selle sinna. Mm-hmm. Aga räägime mängudest, alustame Allaniga sellepärast, et sina ei ole nüüd poolteist kuud siin käinud, räägi, mida sa vahepeal mänginud oled. Kõige uuem mäng nendest on Princess Peach, aga mis see alapealkiri oli, ma ei mäleta. Showtime, whatever. Ühesõnaga Nintendo viimane üllitis ja siuke järjekordne platvormikas, siuke Kirby Liquidi, lihtsama koeline platvormikas või ma ei tea, seiklusmäng, kus sa siis oled... Üks ja välistu teist. Jah, kus sa oled siis Princess Peach, kes satub mingisse teatrisse, kus on kurjad jõud võtnud selle teatri üle ja kõik igas siis nagu näiteruumis või selles saalis on rikkunud siis nagu näidendi ära ja siis sa pead hakkama neid näidendeid nagu päästma, kus sa saad igas ruumis sa saad siis eri võime. Seal on neid päris palju. Näiteks on mingi varassad olla, saad kokk olla ja nii edasi. Ühesõnaga neid on palju. Ja siis selle nii-öelda skillsetiga sa siis pead ja selle leveli läbi tegema. Et koka oma oli päris tore, said kooke vorpida aja peale. Ja mis mulle endale väga meeldis oli Swordfighteri oma. Et see tundus siuke hetkel nii palju, kui ma mängin, ta olen jõudnud, siis siuke kõige sujuvam ja võib-olla ka veidi probleemi vabam, et teistes levelites on olnud tehnilisi probleeme just kaadrisagedusega. Mm. Kuidas ma lugesin nagu Discordis teie vestlused ja vaatsin nagu, et Reijo seal rääkis, et demos oli ka juba, siis mõtlesin, how the fuck mina tähele ei pandu? Demos ei ole. Aga kuidas tal oli nagu? Ei tea, selles suhtes, et ma huvi pärast proovisin, mul ei olnud demos probleeme.
aga täismängus on, et isegi laadimise akendes on juba kaadrisageduse kukkumine päris korralik, et ja, aga noh, ütleme, et kaadrisagedus selle mängu puhul ei ole põhiprobleem, et minu jaoks kõige suurem probleem oli audio, et see on nagu esimest korda elus ma olin segaduses, ma algul mõtlesin, et switchi kõlar võibolla on nagu nii kehv, et see siuke hästi madala bitrate'iga heli on, aga selgus, et hoopis mäng ise ongi siuke. Okay. Teleka taga oli täpselt sama rõlge see heli. Aga mäng ise muidu on tore. Ma arvan, et mina isiklikult ilmselt selle mängule sihtrühm ei ole. Et ma ei tea, mingi kaks maailma olen läbi mänginud ja väga rohkem ei viitsi. Sest see on natukene isegi liiga lihtne, et kui Kirby on siuke nagu toredalt lihtne, siis Peachy mäng on nagu siuke eriti lihtne ja see nagu vahepeal ei ole lõbus või no siuke üksluiseks muutub sõnaga. Plus see ka, et see temaatika pigem on siukestele väikestele tüdrukutele suunitletud rohkem. See on, ma, see on stereotüüp. No see on stereotüüp, aga ma ise endas ei leidnud seda väikest tüdrukut, nii et okay. Et ma pigem jätan ta siukse sooja meenutusega, et ta on tore mäng. Jätan ta kõrval võibolla kunagi teen läbi, aga praegu küll ei viitsi. Vaata, vana hea sõber, how long to beat? 7 tundi. 7 tundi? Ja, ta ei ole pikk mäng, aga ta on täpselt see, et ta nagu ei sütita sind seal isegi seda 1 tundi täis mängima. Et sa pigem mängidki seda 1,5 tundi ja siis saad aru, et on teisi toredaid mänge ka. Completionist on 12,5, Jeesus Kristus, võiks tahaks ka siukest mängu praegu mängida? Jah. Selle asemel ma eelistan 11 mängu, mis vist sai eelmisel aastal parimaks videomänguks tunnistatud Baldur's Gate 3. Mm-hmm. Et kuna mul on nüüd hea arvuti, mille peale seda mängida, siis võtsin selle ette ja vist olen nüüd hetkeks Act 2, kuski peale 40 tundi ja räigelt hea mäng on, tõsiselt. Et see mäng on see, kus sul on vaja head arvutit ja head performanceit, et seda täie rinnal nautida. Et siuke, no kui ma Maci peal seda mängisin 720p ultra low peal, siis fuck ei see mäng lihtsalt ei toimi selle peal, et sul on seda visuaalset ilu seal vaja. Et jah, see on tõsiselt hea mäng ja ma loodan, et Maci kunagi juhun lõpuni ka sellega. Jah. Yeah. Siin saab lugeda ju sellest, kuidas osad teevad, ma ei tea, mitmendat ringi juba, nii et võiks ju ühegi korra lõppu jõuda. Jah, ma arvan, et see üks lõpukord ilmselt on mul võibolla mingi 400 tunni pärast. Vaatame, palju see üldse oli? See main story oli kuskil 60-70 tundi. 64, main plus extra 108, completionist 156. Ja. See tundub isegi vähe selle mängu kohta, et completionist nii vähe. No ütleme niimoodi, et see ilmselt sõltub ka sellest, mis klassiga sa mängid, et näiteks Wizardiga tegelikult on algus on ikka päris raske, et kuna see on esimene siuke CRPG, millega ma alustasin Wizardiga, siis tavaliselt mul põhi tegelane on ikkagi mingi fighter või paladin või siuke tegelane, siis mõtlesin, et murraks müüti ja prooviks esimest korda elus mingi Wizardiga mängida, no fuck on raske. Vahel peab seda tegema, ja. Aga kellega sa mängid Dragon's Dogma vahes? Thiefiga, mis ta oli? Thief oli seal. See on see kahe noaga. Ja, ma olen ka. Ja, no, kusjuures ma tegin tegelase ära, hakkasin veidi mängima, siis ma vaatsin videot ja siis oli see, et tuus, mõlemal sama karakter. Aga Dragon's Dogma on ka siuke tore rollikas, aga ka kuidagi nagu hetkel veel ei ole seda klikki ära käinud, et seda nagu viitsiks püsivalt mängida. Et kuidagi, no see on muidugi see ka, et PC peal praegult on veidi jõudluse probleeme või see, jah, ütleme, et raske on seal saavutada vahet pole, mis resolutsiooni peal 60 kaadrit sekundis. Et kahjuks nii on. Aga potentsiaali mängul on. Palju sa seda mängu nüüd oled, kui me juba
Ma ei tea, mingi 4 tundi äkki. Ah, okei. Okay. Mitte väga palju. Main story 21,5, main plus extra 43,5, completionist 68. Pole kõige hullem. Jah. Et see on tõenäoline, et ma selle läbi teen on suur, aga lihtsalt ma ootan veidi neid korrigeerivaid patche, mis teeks selle performance paremaks, sest ma saan aru, et vist PS5 ja Xboxi peal ka see väga hästi ei jooksnud, eriti linnades. Ja, ja Xboxil, kui ma esimesse linna jõudsin, siis seal muutus selleks veid slideshowks. Mõnus. Rõlge. Mõnus. Rõlge oli mängida tol hetkel. Aga vähemalt oli ilus. Jah. Ei, no kole ta ei ole, jah. Täitsa tore, kui ta nagu ei jõnka, siis on isegi mõnus. No see on täpselt selline mänguseeria, et esimest osa ma ei ole väga mänginud. Kunagi hästi ammu Steam Decki peal vist korra proovisin alustada. Siis ta tundus siuke lihtsalt siuke Monster Hunteri laadne mäng, aga igavam. Aga ma mõtlesin, et kuna sest teisest osast on nii palju räägitud ja see trailer nagu päriselt tundus ka palju lahedam, siis ma andsin teisele osale ka võimaluse, aga arvamus enam vähem on samas auk. Ta on tore, aga veits igav. Ma ei ole kordagi esimest proovinud, aga ma tean, et ta mingi vist olen Switchile ostanud selle mingi seili käigus. Kui ma ei eksi, siis vist esimese osaga vanasti oli ka mingi probleem. Ta vist algul ei jooksnud hästi või mis iganes, et kas sul on ka need poonid, on mingid kasmehed või naised? Esimese sa saad ise teha, eks ole. See on mul mingi eriti lühike võlur. Ja siis on mingid suvalised inimesed, kes on senimaani teel ette jäänud, et ühtegi mingi kassi ei ole veel märganud. Aga mine seda? Eks näis. Sa saad teha endale seal kassi inimese. Ma üritsin, aga see, ma tahtsin teha mingit nagu vastandit sellele monstrumile, mis mina olin. Aga kassid on kõik liiga ilusad selle jaoks. See oleks nagu, ma tahtsin mingit väikest paksukast teha, aga need ei tulnud sellised. Sellised välja. Pärtlit teha. Jah. Pärtel on piisavalt kõhn, enam ei saagi teha seda paksu välja. Stendiedil on. Miks sa piined oma kassi? Mina ei piinud. Miks sa süüa ei olnud olla? Ma laps saab tagada. Kass liigub lõpuks. Kass on lõpuks ometi liikuma saanud, jah. Kus juures minu kassil on veidi sarnane probleem? Või no mitte probleem, vaid see, et laps tuli majja, siis ta on kuidagi hakanud ennast liigutama ja siis on kaalus alla võtnud. Niimoodi, et ta suudab hüpata jälle. Alguses on natuke stressi ja... Ja natuke muretsemist, et kas nüüd visatakse välja. Mul ei ole isegi vaja last selle jaoks, et mõlemad kassi ka alla võtaks jõhkralt. Igal ühel omad vahend. Rääkides uutest videomängudest, siis aprilli lõpus ilmub PlayStation 5 peale selline asja nagu Stellar Blade, aga selle demo on nüüd juba praegu saadaval. Mängisin selle demo läbi ja ausalt öelda üllatusin sellepärast, et ma arvasin, et see on selline... DMC-laadne ja selline hack and slasher ei ole on rohkem sinna Souls-like mängude valdkonda kuuluv asi. Juba turn off. Oli küll, jah. Selles on nagu selline tunduvalt aeglasem ja tunduvalt selline puisem ja kohmakam, et nagu tahaks nagu kuskil selle lahinguplatsi peal sip-sap teha ja kuridi mõõgaga vehkida ja lihtsalt trappida neid vastaseid, aga ei, sa pead seal natuke aeglaselt ringi kobistama mingi kurvika tšikiga ja siis blokkima ja pareerima ja sellised asjad tegema. See tundub nii tüütu ja ei ole nagu eriti fun. Sest esimestest traileritest ei pigem nagu mulje, et tegemist on sellised DMC stiilis, et sellise kurvika türukuga seal vehid ja bouncid enda kehaosi niimoodi, et kõik need tiirased... Ja Twitter on täistada, kui kõik vaatavad, oos, siit tuleb aasta mängi, see ainuke asi, mis seal videos on see, et kus nagu Tissi või Peppu lihtsalt bouncivad, seal nagu teevad ronimad treppist üles. Aga võibolla sellepärast nad tegidki selle aeglaseks, et sul oleks nagu aega seda nautida, et vaata, kui sul on selline fast-paced action mäng, siis... Ma ei ikkagi vaata ju seda. Sa ei jõua seda vaata. Jälgid ei vaata Sten või? No ei, jälgid vastast ikkagi. Seda sa võid kodus rääkida. Ei, nagu selle tšiki design, selle originaal esimene kustüü, mis tal on, ma ei tea, mingi eriti kole ka. See oli nagu see koht, kus ma nagu räigelt mõtlesin, et fuck, et ikkagi nagu PS5 tahaks.
et see mäng see ja siis, ja see siis, mäng no sellepärast, et see lägi lihtsalt esimesest trailerist nagu üli lahe välja see näeb väga äge välja Pornhub tasuta PS5 plus Stellar Blade 700 eurot ma ei tea vähemalt mina ei tea, nagu ta visuaalselt on okei, ta näeb kena välja, see on selliseid setpiece on, efekte on fantaasia vaene ütleks selle peale see ulmeline osa, see lugu ja mis iganes kõik see loor seal ümber tundub eriti bland olevat suhteliselt mage, peategelase nimi on Eve, siis tal on mingi meeskaaslane Adam, ehk siis Adam Eva. Kui originaalne. Väga originaalne. Ja ma ei tea, seal nagu ei ole midagi sellist, mis nagu kisuks mängima. Sa veidi kirjeldasid praegult mulle viimast Star Oceani mängu. Selle vahega Star Oceani mäng on ilus ja mingist hetkest läheb isik põnevaks. Jah. Ma ei tea, kui sa pead olema ikka väga kiimas, et sa nagu pre-orderi teed. Ja. Ma ütleks selle peale. Ma pigem väga lootsin näha, et see ikkagi on Devil May Cry stiilis mäng. Mm-hmm. Sama, ma mõtlesin ka selle peale, et kret, et isegi mängiks seda, et nagu ongi hea vaata lülitada aju välja, lihtsalt mashit ühte nuppu ja vastaselt lendavad, aga ei. Või Bayonetta näiteks. Mm-hmm. Ja. Peaks Bayonettat lihtsalt mängida. Tuletab meelda, et ma ei ole kolmandat osa jätkuvalt mänginud. Mul selle jutu peale tuli nüüd küll DMC su peale. No näed siis. See just hiljuti oli ka ju väga suures soodukas Steamis. DMC või? Jah. See viimane või? Viies osa. Viies osa. Mõtlen, siis vist on mul... No esimese HD Collection oli ka soodukas. Ma mõtlesin, et see DMC Devil May Cry peale mõtlesin kohe. Devil May Cry ongi DMC. Ja üks oli konkreetselt. See, ja see neljas või mis ka... 4,5. 4,5, jah. See, kus oli. Jah, mitte see seeria, aga nagu eraldi. Kas klassikalised Devil May Cry fännid ei tunnista DMC eksistentsi väga? Osad kindlasti mitte. Selle mängu suhtes ollakse väga sellised piirtsakad. Siin kohal tuleks Lauri arvamust küsida, tema on... Ei, nagu sa ei saa küsida arvamust inimese käest, kes on hardcore nöörd ühe valdkonna peale. Kuule vaata, siin on sul nagu selle seeria mingisugune tütar, kas see kuulub sinu meelest nagu selle seeria hulka või ei kuulu, kui me kõik teame tegelikult, et see kuulu selle seeria hulka? Sest ta isa oli teine. Ja. Oi, bla. Võt siis, siuksed lood. Stellar Blade, kui tahate tisse ja peposid vaadata, siis aiges. Nagu sa enne mainisid, siis on üks veebileht ka selle jaoks. On küll, jah. Me oleme seda kordalt maininud. PlayStation Store ja siis võtad seal Stellar Blade ja kirjutad sinna, siis saad selle mängu pilte vaadata. Ja screenshot saad tõesti vaadata. Selles mõttes nagu neid videoid on Twitter ka täis, kus need kehased liiguvad. Lõppkokkutus tegelikult vahetele. Sulle väga peavad meeldima mingid suksed teiste kompaniide Souls-like mängud, et seda mängida. Ma pakun. Igatahes, üks eesootav mäng, mida isegi tasuks mängida, mis tundus väga tuus tegelikult, on Children of the Sun, mille demo ma Steamis proovisin, mis on järjekordne Devolver Digitali mäng, mis juba ütleb nii mõndagi. Kui sa vaatad visuaalselt peale, siis saad teada põhimõtteliselt, sa saad 99% täpsusega ennustada, et kes selle mängu väljaandja on. Põhimõtteliselt sa oled snaiper, iga level on omaette ülesanne ja siis mängitavus seisneb selles, et sa tulistad selle kuuli välja ja siis juhid seda kuuli ühest sihtmärgist teiseni ja siis sa pead nagu kõik ühe selle kuuliga maha võtma. Et see ei ole nagu see, et sa pead nad lihtsalt ritta panema, aga lihtsalt ühest vaenlasest teiseni hüppab see kuul ise nagu. Okay. Et ta teeb siuksid siksakke lihtsalt sinna.
ja siis seal on demos olid erinevad levelid, kus sul on nagu takistused ees, sa pead nagu seda kuuli niimoodi üle juhtima. Mm-hmm. Sul on liikuvad sihtmärgid, vennad sõidavad mingi auto või ringi sellises stiilis. Ja siis on mingid erinevad korrused esimene teine ja siis, nagu sul päris palju sukast väljakutset oli ja see tundub nagu sõike fun asi. See kõlab väga nagu Devolver digitali mäng. Mm-hmm. Ma võin sulle pilte ka näidata. Ta on ikka sõike, no ära tuntavalt Devolver minu meelest. Siin ei saagi olla sõikest, no vaatame, kas tuleb nüüd siia. No. Yeah. Väga. Yeah. No võt, täpselt. Ja siis siuksed elementid. See värvide asetus ja see on juba siuke väga Devolver. Ja siis seal on mingid vennad lihtsalt, kes seal kõrdi reivivad mingi keset metsaal sellises stiilis. Et see on ja väga, väga Devolver. Et kui see kompani meeldib, siis ei näe põhjust, miks ei peaks see mäng ka meeldima. Ja juba sellest demost on ka veits saad aimu sellest, et see mäng tõenäoliselt venib liiga pikale ja siis tüdined ära. See klassikaline teeb The Wall of Digitali mängude probleem, et see on nii lahe, mängid, see on päriselt nii lahe ja siis mingi 4-5 tund, aga ta ei paku enam midagi uut, Alt-F4. Kas Katana Zero oli ka The Wall of Digitali? Issa, nüüd ma ei tea, vaatame. Või Zero Katana või mis ta oli? Katana Zero oli küll, jah. Ma tean, et ma mängisin seda Switchi peal. Sama. Ja see oli algusest... Jah, see on Devolver Digital. Näed. Aga see mäng oli algusest lõpuni fantastiline. Minul ei pooleli, et ma ikkagi kehtib siiamaani see Devolverima. Mul on pooleli siiamaani aastaid juba, näiteks selline asja nagu High Hell, mis oli ka nagu pool mängu mängisin läbi ja siis mõtlesin, holy shit, see on nii tuus. Ja siis tüdinesin ära. See on ka suke väga crazy. Huvitav, kas on nagu nende praktika mänge tehes või? Et põhimõtteliselt, kui nagu mängu koosolek on, siis nagu kutsutakse kokku, et nii, et mõtleme kõige lahedama idee välja ja ärme sinna nagu mitte midagi peale ehita, et jätame see täpselt niimoodi, sest et ei saa olla nii, et meie mänge lõpuni mängitakse. Neil on see, et näitama mängu, kui pikk see on 3 tundi? Teeme kuus, jah. Tuubelda. Jah. Suke asi. Ja siis sa nagu põhimõtteliselt mängid 3 tundi, sa hakkad seda esimest nagu uuesti otsas peale, sa mängid teise 3 tundi, tagurpidi mängid otsas. Mm-hmm. Lihtsalt nüüd täna peal on eriti lihtne, sa teed neid kõrdi ma randomly generated leveleid ja siis on nagu jäädki sinna. Mäng, mis võiks olla oma visuaalsest küljest ja nagu sellest loost ja kõik muu ka, mis siin sekka kuulub Devolveri oma, aga ei ole, on Mouthwashing, mis peaks olema siis selline Steami andmetel psychological horror, sürreaalne loopõhine kosmose mäng üksikisiku vaates, kus oled üks 5-liikmelisest kosmoselaeva meeskonnast. Kosmoselaev on, ma ei tea, mingi õnnetuse läbi elanud, kõik kohad on seda tulekustutamisvahtu täis ja üks tüüp on täiesti ära kõrbenud kuskil sidemetes, lihtsalt hambad on näha üks silm. Ja siis käid ringi ja avastad, et me oleme vedanud kastide ja kastide kaupa seda suuloputusvett. Ja siis that's about it, siis lõpeb tema ära põhimõtteliselt. See on mingi unenäoseksioon, kus sööd selle sideme tüübiga kooki ja siis mingi hobuse nukk on kuskil pimedates koridorides jahib sind ja siuksed elementid on seal olemas. Nii et see tundub siuke omapärane ja kind of fun, seda tahaks isegi mängida, kui see välja tuleb, et ei ole liiga õudne. Mis on positiivne, minu jaoks vähemalt. Aga jah, tasub isegi proovida. Sellel on Steamis demod olemas kõik, mida ma mängisin, kus sellel nädalal olid demod. Välja arvatud Rise of the Ronin, aga sellest ma olen rääkinud nii palju. Siis veel üks õudusmäng, mille demo ma proovisin, oli Crow Country. See vist jäi mingil hetkel... Steam Next Festi ajal kuskil artiklis silma mulle. Põhimõtteliselt see on nagu Resident Evil, see on selline okei, okay. See on sellises
selle nurgalt, nurgalt siis, noh, mitte isomeetriline päris. Sest on nagu need kaamer on piisavalt, on fikseeritud kaamer mm-hmm. vähem. Ei ole ka, sest saad natukene, no, ta on nagu põhimõtteliselt need levelid on teatud nurgalt, nagu sa näed, aga sa saad ikkagi kaamerit juhtida. Et sa ei ole fikseeritud tegelikult, jah. Minu viga. Aga sa oled mingi detektiiv, kes läheb kuskile maha jäetud lõpustusparki mingit juhtumit uurima ja siis seal on erinevad koledad kollid ja seal on hästi palju edasi tagasi levelites ringi liikumist. Kogu aeg leiad mingeid võtmeid ja muid elemente, mille abil puslesid lahendada ja siis kõnnid leveli ühest otsast teise otsa, et võtta üks asi, et siis tagasi ühte sinna esimesse otsa kõndida ja nii edasi. Ja nii edasi ja nii edasi. Kus juures ma praegu hakkasin mõtlema, et üks mängi mul kirja panemata ja see oli Paranormal Sight. No nii. Mis on ka sinu soovitusel vist. Ja sina ju mängist kõik mm-hmm. esimes. See on räigelt hea mäng. Mm-hmm. Et, ma küll pole seda nagu väga palju mänginud, et ma mängisin selle siis nii-öelda intro osa Vist on see nii-öelda selle mehega, kes... Jah. Jah, et see on intro osa ja siis ma alustasin nüüd selle naisega, kellega see seal kuskil pargis kohtuda alguses. Mm-hmm. Ma ei, nime ei mäleta, aga... See on nüüd päris palju nüüd tegelisi. Jah, aga see tundub nagu jõhralt huvitav mäng. Mm-hmm. Et algul nagu ma mõtlesin, et ma üldiselt mul nagu pigem nagu kaob üsna kiiresti see huvi ära nende mängude puhul, vaata, kus sa pead lihtsalt palju lugema, et seal nagu otseselt nagu väga midagi tegema ei pea, aga see on nagu nii hästi kirjutatud ja vist see ajandes ka, et manga tuleb sellest mingi hetk välja, et siis see oli ka vahepeale. Seal on jah hästi sellised toredad elemente, et sa pead menüüdes müttama, et mingid asju lahendada. Ja... Nagu see, kui ma sult küsisin, et kuule, et ma saan ühes kohas kogu aeg surma, mis ma tegema pean, siis selgus, et sa pead menüüst volüümi maha keelama. Mm-hmm. No täiesti, kui üldse ei tulegi selle peale. Et... see on umbes see sanne, nagu see Metal Gear'i üks esimesi bosse, kus sa pidid pulli panema player kahe auka. Mm-hmm. Psycho Mantis! Kahju, et seda ei saa enam kaasa aeg üle tuua. Mm. No, kaasa ajal saaks ka siuksid asju teha ilusti, aga ma ei tea. Assigned. lihtsalt ja, lihtsalt assigned selle player kahele. See on lamp, jah. See on lampid. Oi, blää. Või Metal Gearist rääkides, siis oli ju ka see asi, et kuidas ühe bossi maha said ilma võitluseta oli see, et läksid PlayStation 2 sinna süsteemi menüüsse, muutsid konsooli selle aasta muutsid vist 50 aastat või isegi rohkem muutsid edasi ja siis läksid Metal Gear Solid kolme selle bossi juurde, siis ta oli surnud. Siuke häkk oli ka veel. Mm-hmm. See oli see vanamees. Ja see vanamees. Jah. MGS3-est. Jeesus Kristus. Sest see oli päris tüütu boss ja siis... Siis ma sain teada, et siuke asi on võimalik ja siis ma esimene kord tegin ta niimoodi ära. The End on selle tüüpi nimi. Cool, cool, cool. Siuksid lahedaid asju on välja mõeldud. Mm-hmm. Väga lahe. Seal on jah, siuksid toredad asju. Kas õudne on ka olnud? Veidi. Mm. Eriti see alguses, kui see chick vaatab sind ja siis... Sa pöörad ümber, yeah. see ei ole midagi, sa pöörad tagasi, siis on sul nagu mingi laip lihtsalt. See, yeah. see on pull jah, et see on visual novel, aga nad oskavad ikkagi natukene mängida selle raamistikuga, et teha asja õudseks. Mm-hmm. Kahjuks nad seda lõpuni ei tee, et nagu suurem osa mängust on ikkagi lihtsalt selline põnevik ja, mm-hmm. ja selle loo jälgimine, kui et mingi õudsete momentide tegelikult pargis tegemine. Oli ka, kui see, vaata, sa vaatad ringi seal ja siis järsku on see naine sul selle yeah. kõrval, et mm-hmm. siuksid jah. Siuksid hetkel. Aga see ei ole ka see, et sa mingi hullult võpatud, vaid see on lihtsalt siuke wow. Mm-hmm. Võt siis, jätkame minu demo festiga, mängisin veel sellised asja nagu Pepper Grinder, mis on üks järjekordsetest pikslikraafikaga platformikatest, kus oled mingi tütarlaps, kellel on suur puur käes ja siis selle puuriga saab läbi igasuguste
liiva tüünide ennast läbi puurida. Läbi vastastega ja see on mul endal on see nii-öelda wishlistis või noh, vähemalt on see huvi pakkunud. Et... Ta on fun, aga miski pärast nagu ma olen nagu mänginud midagi sellist. Et see ei ole nagu eriti originaalne idee. Ma olen suhteliselt kindel, et ma olen midagi sellist teinud, kus ma pean läbi puurima ennast mingist liivast. Kas see... Mingi sarnane platvorm oli mingi luuaga kunagi, et siis sa pidid olla mingi tolmu kübemekeste pealt nagu sõitma ja mingid asju tegema, mis seal kuidagi komposid tegema. Kas see on mingi tast või mingi oligi äkki siuke mäng? Ei tea. See tundub ka natuke sarnane. Ühesõnaga, no, see on indikas. No. Mida sa tahad? See on fun, aga mitte nagu midagi erilist. Et nagu ta on kvaliteetne, aga mitte siuke vau moment. Mm-hmm. Sellist asja seal ei olnud. Siis veel mängisin hästi kiirelt sellist asja nagu Duck Detective The Secret Salami, kus sa oled Duck Detective. See oli suhteliselt lühike mäng, aga nagu ta on hästi siukse laheda visuaalse stiiliga. Saad hästi lihtsakoeliseid mõistetusi lahendada, naerida selle üle, kuidas Duck Detective nutab taga enda abikaasad, kellega nad lahku läksid, karjub telefonisse mingit jaburusi ja nii edasi ja nii edasi. Ning viimane asi, eelmisel aastal ilmunud mõistatusmäng Chance of Zennar, mis on siis tõlkimismäng. Ehk siis käid maailmas ringi, avastad erinevaid hieroglüüfe ja siis üritad välja mõelda, mida need tähendavad. Esimesed hieroglüüfid, mis sa näed, on kuskil ukse juures kangi kõrval, et vajutad kangi üles, siis uks läheb lahti, vajutad kangi alla, siis uks läheb kinni ja siis selle järgi saad aru, et aha, uks lahti, uks kinni, need hieroglüüfid tähendavad seda ja siis hakkad inimestega suhtlema ja hakkad erinevad mõistatusi lahendama, igakord saad natukene teadmisi juurde, et mida erinevad hieroglüüfid tähendavad ja nii õpidki keele selgeks, kuni juhtub midagi, mis jääb sellest temast välja poole. Aga see premiss on lahe. Seda isegi mängiks. Ja kõiki neid asju mängisin Steam Decki peal, nii et see masin saab jätkuvalt kasutust, mis on ainult positiivne. See on sul demo masin. See sel korral oli ta väga demo masin ja rets. Mul on ka kus juures nüüd Steam Deck nagu väga palju rohkem hakkanud kasutus saama, et tänu Paranorma saidile ja siis kui ei ole kogu aeg võimalik arvutide peal mängida, siis vaikselt õhtul kuskil pimedas toas mängid Baldur's Gate Palatro. Palatro ja see on ka fucking amazing mäng. Mm-hmm. See on nagu rits traag lihtsalt. Mina tütinisin õnneks natuke ära peale seda, kui ma selle mängu võitsin, see ongi aega teisi asju mängida. Aga see, ma arvan, et see kinda ongi selle mängu võibolla see võlu, et sa ei saavuta seda võibolla seda esimest võitu nii lihtsalt. Mm-hmm. Ja siis kui sa saavutad... Eriti on... kaos sul läksid mingi 40 tundi või? Ei, mul praegu 35 äkki või. Okei. Okay. Kaos sul läks? Mingi 4 tundi. Naturally gifted. Okei, okay. Siis sa oled ilmselt pokeris päris hea või kaartimängudes. Jah, nagu öeldakse. Mm. Mm. Kas see on see Andri... romansi minutid või? Ei, ma ei jätka rohkem seda. Oota, nad ju, kas Sonic 3 film on juba praegu töös? On küll, jah. Tuus. Siia lõppu kiire mainimine, see ei pruugi isegi selles nimekirjas oluline, on lihtsalt Rise of the Ronin, et mängin edasi. Ma olen mingi 20 tundi sees, mõtlesin, et äkki hakkab vaikselt otsa saama. Ma ei olnud veel esimest chapterit veel lõpetanudki, ma ei ole ikka veel lõpetanud seda. Kokku on 3 chapterit ja selgub, et esimene kaart ei ole ainuke kaart, mis seal on veel alasid. Ma olen nüüd uue ala peal ka. Oh. Eks siis see mäng on nagu Marta Amm. Ja. Jah, see mäng on üllatavalt pikk, mis on selles mõttes nukker, et mul on ainult
pikad mängud praegu nimekirjas, mida mängida ajaks. Aga see on nagu hea? Ta on väga fun. Okay. Mul isiklikult peale Infinite Wealthi läbi tegemist on veidi raske süvitsi minna mingite eriti pikkade mängudega. Baldur's Gate on ka siuke, et vahepeal mängida, siis nagu mõtled, et võiks midagi lühemalt mängida. No, mul on ka praegu mingi pooleli asjad on Rise of Thronin, siis on Final Fantasy 7 Rebirth, siis on Dragon's Dogma 2, siis on Persona 3 Reload. Jaa, aitäh, et sa selle meelde tuletasid. ja siis on veel mingid asja, mis on ka suured ja pikad. See Suicide Squad on jätkuvalt pooleli. Johaidi. Väsitav. Selles suhtes, et me kurdame, et meil on palju mängida, samas kui meil ei ole midagi mängida, siis me kurdame ka. Mm-hmm. No, nädalas on mitu päeva sellist, kus ma lihtsalt ei viitsi midagi mängida, sellepärast, et see arv on nii suur. Mm-hmm. Rusuv ülesanne. Ei ole lihtne olla mängur. Ja isa sama kaal. See on pohvi, ei ole lihtne olla mängur lihtsalt. See on boonus element lihtsalt. Need olid selle nädala mängud. Kas me teeme selle nalja ära? Istugi sisse! Okei. Enne veel, kui me uudist juurde liigume, siis youtube.com/level1ee. Seal on selline kena tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu boonus podcastile. Eelmest episoodi ei ole veel üles panud, vist peaks panema kohe. Ning muidugi streamide ajal ja videote all võima kasutada meie lõustudega emoji seed. Ning seda võimalust on kasutanud. Nupule vajutanud sellised toredad, armsad, kenad inimesed nagu Rasmus, Mihkel, Kadri, Öru, Hanna, Reio, Medved42, Heiki, Karuonu, Rein, Liina, Stretadin, Rallih007, Hellhound, Lassi, Snapster ja Palmer. Ning on veel ekstra level eriti toredaid ja erilisi inimesi, kelleks on Jumal 69 Lamao, Donisium, Andres ja Jutlustaja X. Aitäh teile kõigile. Aitäh. Eriti suur aitäh muidugi nendele ekstra erilistele inimestele. Päris palju. Tegitegi lõpuks ära selle. Jaa, meil on see pikalt juba olnud. Mhm. Sama pikalt kui sind pole sinu. Vaatsid, et Allanit ei ole. Teeme uue tiiri. Nüüd saab rohkem raha küsida kui Allanitele. Nüüd me peame selle ära võtma jälle. Nüüd enam inimesed Allanit tagasi. Peale seda saada, siis on kõik selle maha võtnud. Eelmainitud YouTube kanalil loodetavasti tuleb arsti peagi uusi mänguvideoid, tahaks teha Final Fantasyst, Rise of Throninist, Dragon's Dogmast, erinevatest asjadest, erinevaid videoid. Kas sa Dogmast ei teinud? Ei, ma ei tea, mida sa vaatasid. Võibolla lihtsalt podcast. Võibolla ma olin lihtsalt deliirimis. Võibolla tõesti, jah. Level1.ee, sealt veebilehelt võite leida Lauri arvustuse Like a Dragon Gaidenile, mees, kes unustas oma nime ära sellisele mängule. Ning kustutas, mitte ei unustanud. No kustutas, jah. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, märkimisväärsed mängud siis. Children of the Sun PC peale 9. aprillil, see on see sama Devolver Digitali Sniperi mäng, millest ma varem rääkisin, kellele kõlas hästi, kellele tundub hea, siis miks mitte see kahmata. Võt, räägime uudistest. Baldur's Gate, Larian, Baldur's Gate 3 arendaja, ütles, et 3 oli tore teha. DLC-d ei tule, 4 ei tee. No aga ei peagi tegema. Mm-hmm. No ta on täiesti sõltumatud, on ja? Jah. Eks siis on põhimõtteliselt nagu, neil ilmselt ma arvan, tänu Baldur's Gate 3-le on raha palju. Ilmselt. Ja see on nagu nii lahe statement minu meelest, et see muutu selliseks, nagu põhimõtteliselt nagu vahepeal CD Projekt Red oli, aga nüüd nad enam ei ole, sest minu meelest on väga siukseks rahaahneks muutunud. Mm-hmm. Aga lihtsalt, et slong, et sorry, meie, et elu on liiga lühikene, ma tahame teha seda, mis me tahame teha. See on raigelt lahe. We are a company of big ideas, we are not a company that's made to create DLCs or expansions. Ja, aga let's face it, sul ei ole sellisele mängule
väga vaja ka, sest on nagu piisavalt üksi seisvana on juba nii mahukas. Sest nad ei ole ju teinud ei Divinityle ühtegi lisapakki ja ma nagu ei mäleta, et ka teistele varasematele mängudele. Ei tea, jah. Siin räägiti, et nad ei taha ka diilida Dungeons and Dragonsi omanikega sellepärast, et nad on tüütud. No, see on ka lähe. Jah, selles suhtes, et... See oli rohkem nagu selline mitte nii otsene koht juba. Aga jah, nii on tõenäoliselt, nii tõenäoliselt on. Võtame lihtsalt järjest, mis meil on siin. Resident Evil 9-st räägitakse ja üks infolekitaja väidab, et see saab olema avatud maailmaga mäng. No. Ma lugesin seda uudist ja ma hakkasin mõtlema selle peale, kas üldse nagu avatud maailmaga õudusmäng saab oma formaadi kontekstis töötada. Noh, ta peab olema siis, või noh, mitte pea olema, aga senimaani mitte päris avatud maailmaga, nagu sellised avatud areenid rohkem. Alan Wake 2 tegelikult on selline. Need Bright Fallsi seksioonid on ikkagi põhimõtteliselt üks, ei ole, väiksemad avatud alad, aga ongi saad nagu vabalt ringi liikuda, siis satud mingite momentide otsa. Resident Evil Village oli ka selline, kus ta oli nagu pool avatud, et see on rohkem sinna Metroidvania, et sellised elementid töötud. Aga siis see on avatud maailm, jah? No aga noh, nad annavad aimu, millised võiks olla avatud maailmaga mängud. Open World Horror Games, vaatame, mis meil siin on. GTA 5. Eks nad on eelkõige sellised pigem Metroidvania stiilis. Sest Alien Isolation oli ka selline, kus sa lappad seal kõrdima selles... Ma veits kardan, et Resident Evil võibolla ei toimiks äkki avatud maailmaga nii hästi. Sest ta on ikkagi, kõik need Resident Evilid on üsna lühikese nagu looga, siuksed juustuse looga mängud. Kui panna Open World Horror Games Googlis, siis ta viskab sulle eelkõige, et selliseid zombikaid, mis ei ole eri tõudsed, ja siis siukseid Metroidvania likke asju ka. Jah, nii et me ei tea. Kes teab avatud maailmaga õudusmänge, mis on päriselt avatud maailmaga, siis kirjutage seda kommentaarides, antke sellest meile teada. Saame ka targemaks, aga muidu peame jääma ootama ametlike uudiseid sellest, kas ja millal Resident Evil 9 üldse reaalsuseks saab ja kas ja kuidas see avatud maailm on lahendatud. Kui on. Kui on. Kui on, jah. Kui küsimus kehtib ka GTA 6 kohta eeldusel, et midagi paremat teile ees, siis saab selle peal kirpanna. GTA 6-est siin vahepeal räägiti möödunud nädalate jooksul seda, et selle ilmumine võib natuke edasi lükkuda. Stuudiosiseselt algne plaan oli 2025 esimene pool. Siis on selline plaan B, et või noh, selline suur tõenus, et ta lükkab 2025 teise poolde. Ja plaan, nii-öelda see varuvariant on see, et ta lükatakse aastasse 2026, mis on selline hädaabi valik. See ei ole veel kinnitatud. See ei ole, mitte ükski neist asjadest ei ole ametlikult. Et nad ütlesid lihtsalt 2025 ja see on ka selline hea asi, kus sa saadki sala ja seda aastase ees edasi lükata, mis on selline tõenäolisem versioon, mida vist me oleme ennustanud ka ise siin. No arvestades seda, et nad teevad ju jälle mingi ülidetailse ja avatud maailmaga mängu, siis see võtabki siga kaua aega. Sest ju GTA 5 tehti ka ju mingi... See on ilmselt üle küsimus selles, et palju sa nagu päriselt seda mängu teed, vaid et mis asjad on need asjad, millega sa nagu ära põhjendad GTA 6 eksistentsi. Eks siis seal on ju tegelikult erinevad mingid legende räägitud, kuidas mingisuguseid tavamaailma suursündmusi hakatakse sinna integreerima ja kõiki siuksid asju on. Ma arvan, et see on see, mis võtab aega. Sest et lihtsalt teha GTA 6 pärast tundub
siukse seeria puhul täiesti mõtetu. Sul on vist vaja seda ühiskonna kriitilisust ka sinna mängu päris korralikult sisse, et sul... Seda ka, aga mis sa vaatame siin viimase, või nagu sellest ajast alates juhtunud, kui GTA 5 välja tuli, siis minu mõelest nagu, et terve ühiskond ongi nii kriitiline, et võibolla nagu... Et nagu, et ainult selle peale enam sa tegelikult ju ka ei ehita üles, sest et siin viimased ju, ma ei tea, 4 aastat on meil eriti putsis kõik olnud. Jah. Kui sa võtad kas või selle Netflixi see dokumentaari, kus nad räägivad nendest aasta, möödunud aasta sündmustest ja siis sa saad tegelikult tagantjärgi aru, kui putsis tegelikult aasta oli. Te ei ole vaatanud seda Netflixi asja. Ei, ei, mis 2 või 3 aasta kohta seda teinud? Kui nõrne või millest sa räägid? Tuntud inimesed kehastavad mingisuguseid pseudotegelasi, kes on siis olnud mingisuguses rollis selle sündmusega seotult. Null. Päriselt. Null ideed. Sa pead meile kuskile selle linki parha. Jah, jah. Jah, panen. See tundub jah selline asi. Igatahes, siin vahepeal, noh, GTA 6 trailer rekordeid purustanud. 183 miljonit vaatamist. See rekord purustati Discordi poolt, kui nad tegid aprilli nalja, et Discord lootboxes are here. Ja siis need hakkasid automaatselt sul Discordis mängima, kui sa avasid selle. Ja nüüd on see 628 miljonit vaatamist. Eks nad veits viewbotisid? Botiti natuke. Botiti natuke, jah. Presi naljakas. Mis värk nende lootboxidega üldse oli? April. Sest mina täna hommikul avasin neid, ma mõtlesin, et midagi juhtub. Ja siis ma olin mingisugune 40 kast ära avand. Ja siis ma sõnna arvan, et tegelikult mul jääb üks asi saamata. Ja siis ma mõtlesin, et võibolla peaks kontorisse minema. Ma ei tea siis. Siis ma ei tea, mis seal on. Ühesõnaga. Räägime PlayStation 2-st. Siin me oleme korduvalt rääkinud sellest, kuidas aegade kõige müüdum mängukonsool 155 miljonit. Ja nüüd Jim Ryan, nüüdseks endine Sony, mis ta on, Sony Interactive Entertainment oli või? Ühesõnaga PlayStation boss rääkis ühes intekas, et 160 miljonit. Ma arvan, et ta tundis, et Nintendo hakkab kandadele astuma. No paneme 5 miljonit otsa, nii kui keegi kontrollida ei saa. Ei, no ikka ta tahab, et ikkagi tema legacy ja see top ühte vaata. Kas ta oli juba siis PlayStationi see juhtu? Ei tea, ei olnud. Kas juhtu, aga semmest on ju ettevõttes töötanud ikka sitakse pool? March 29th, end of an era. No fakt on see, et PlayStation 2 tõesti müüs väga hästi ja... Jah, seda küll, jah. Aga selles mõttes, et Nintendo Switch on ju ainus, mis suudab võibolla kandadel astuda. Ja siis ma ei usu mitte kuidagi, et me näeme kunagi konsooli, mis need arve ületab. Suure tõenäosus, ega mitte. Kui just Nintendo jälle ei tee mingit, ma ei tea, ülipopulaarse konsooli, aga suht... Ma arvan, et suht ei usu. Mobiilid on nii palju üle hakkanud võtma. Jim Ryanil ei ole Wikipedia lehte, ma tahel. No. Veider. Mitte nii veider on see, et uus Borderlands on töös. Also, Gearbox on nüüd Take-Two oma. 460 miljonit. Kas Take-Two oli see, kes nad maha müüs või? Või siis nad olid ikkagist iseseisud? Minu arust nad olid iseseisud. Nad olid publisherid ikka pigem, jah. See on proovisin kuidagi meelde tuletas. Mul on minu arust nagu alati on ju Gearboxi mängudel see 2K logo ees olnud. On. Et see tundub nagu loogiline ostja. Palju Jesus Kristus. Embracer igades maksis nendest rohkem, kui nad praegu müüsid. See oli mõist üle miljardi oli see, mis nad maksid sellest. Päris halb. Et tegelikult nagu see mitmitusta miljonit, kui enda raha oleks, siis võibolla isegi oleks ära ostnud. Igatahes, Borderlands, me ei ole sellest seeriast tüdinenud jätkuvalt, tundub nii. Mis meil on meil on päris palju kuu aega tagasi öeldi, et terved seeriad siis kõiki osi kokku on müüdud üle 83 miljoni oi üle see siis on kõik need pre-sequel ja kõik sellest asjad ka ja. Okay. Tiny Tina ja Borderlands 3 näiteks, mis meil on siin 19 miljonit päris palju tegelt ja Borderlands 2 28 miljonit et pole ka ime, et nad teevad seda uut. Mis on, nii oota, millal nad võisid seda tegema hakata? Mis on viimaste aastate kõige kuumemad meemid, mis jõuavad sellesse neljandasse ossa
mis ilmub tõenäoliselt mitme ja mitme aasta pärast. Ma arvan, et... kõik head naljad. Aastast 2012 äkki mingid naljad. Sest mingid. See kolmanda said üsna siuksed mingi 2005-2008 mingid siuksed. Sitad. Sit huumor oli. Mingi nainkäägi naljad. No ikka täielik rämps, no. Jopp Antonio. Mitte, et nagu mujal on need väga head olnud, aga lihtsalt need tabasid võibolla ajastud paremini. Mhm. Sel siis, hetkel. Jah, jah. Iga asja jaoks on oma aeg ja koht. Just. Ja Borderlands 3 ei olnud õige aeg ja koht nende naljad jaoks. Jah, see on nagu mina, kes teeb kogu aeg valel ajal siit on aeg. Nagu selles podcastis. Jah. Oh, jah. Vahepeal kuulutati välja uus Marveli mäng Marvel Rivals, mis on 6-6 multiplayer nagu Overwatch põhimõtteliselt, aga kolmanda isiku vaates. That's it. Tundus isegi treileri järgi tuus, aga need voiceoverid, sloganid, mis iga tegelene seal vahel ütles ja kogu treiler sellest kokku oli pandud, mul juba selle treileri aja jooksul hakkas tüütu. Mõtlega, et mängu ajal ka hakkavad niimoodi ütlema. Jah, jah. Ma vaatasin, lugesin kirjeldust ja siis vaatasin, et now superheroes and supervillains from across the multiverse. Siis mõtlesin, fuck. Offrais, kas võiks mitte teha multiversumi mängu? Kas sa sõnadegi ära bännida ei saa või? Ma ei tea, nagu veits tüütuks kisub. Ma saan aru, et see multivers on nagu väga, väga hea viis, kuidas müüa erinevaid kostüüme ja värke ja asju, aga Jesus fuck, uus tegeles ja aiges. Kas see Midnight Suns, aga see on ka mingi multivers shit või? Ei mäleta, mis mööda mitte. Minu mõelest ei olnud. Seal oli ikka ainult ühed ja samad vennad. Ma tahaks väita. Ma ei mänginud seda lõpuni ja ma ootan jätkuvalt seda momenti, kui ma saan jätkata sellega. Aga kuna on nii palju suuri rollikaid, siis tõenäoliselt ei jõua see aeg veel nii pea kätte. 2 aasta pärast. Ning uudiste lõppu panen korraks... portaali, ühe portaali lahti, äkki mingi uut ja värsket on. Igates, Discord, populaarne vestlusplatvorm, mis suutis mängureid meelitada enda juurde lihtsalt sellega, et nad ei teinud selliseid rumalusi, nagu tegi Skype. Ehk siis lisas enda platvormile reklaamid, hakkab nüüd tegema seda, mida tegi Skype. Ehk siis yes. Lisab enda platvormile reklaamid. Kas Discord oli Microsofti oma või? Ei, Microsoft on tahtnud seda kogu aeg ära osta. Discord on jäänud sõltumatuks, aga Discord on väga suure rahalise investeeringu teinud Tencent. Ja siis seal tegelikuses ongi see, seal on mingisugune kasutajate info salvestamise case, mille kohta ma lugesin kunagi, et põhimõtteliselt Discord on üks kurjamad ettevõtted üldse, et isegi siis kui sa kustutad postitus ära, siis tegelikult Discordi serverites need ei kao ära ja siis see andmebaas, mis neil juba olemas on, mida siis tegelikult mingid Tencent asjad kasutada saavad, see on hardcore. Tuus. On kõik räägivad, et TikTok on halb. Päeva lõpuks kõik suur korporatsioonid koguvad sinu andmeid ja müüvad neid teistele edasi, nii et ma ei ütleks, et see TikTok midagi halvemat oleks kui, kui Microsoft või mis iganes muud ettevõtted. Eks lõpuks ikka on see, et kui et sa ei kohta elus kunagi oma hinge sugulast, aga kui kõiki neid meie vestlusi hakata kasutama AI treenimise jaoks tegelikult kübermaailmas sa kohtud temaga. Jah, kindlasti. Tuus, need olid uudised, siin ei ole midagi väga, väga, väga märkmisväärset uut peale tulnud. Vaba mikr, mis teil südamel on? Mina hakkasin vaatama sellest asja Eesti teleseriaali nagu Reetur. Aha, Patriot. Üllatavalt hea on. See pidi hea olema, jätkuvalt ei ole vaadanud seda. Ma kas võrres ma ei uskund. Ma olen ka kuulnud, et et see on nagu mingi hea asja, aga kurat see on Eesti seriaali, Eestis ei tehta häid asja. Üldiselt küll, jah. Aga kuna tegemist on nii-öelda päriselu sündmustel, vist oli ju see Herman Simmi teema, et siis see võib huvitav olla,
Ta on kuidagi, värvid on head ja muusik on mõnus ja operaatori töö on mõnus ja näitle töö on okei ja selles mõttes, et... mõnus, okei. Okay. Okei, okay, jah. Päris hea. Misigi ei tea, mingi... Ah, ma kunagi vaatsin sellest Elisa Huubist, vaatasin seda mingit Marko Matverega, mingi sari oli ka... Oli mingi pommi kureti maniak oli vist. Mm. Seda vaatsin. See oli isegi ka üllatavalt okei. Okay. Teades seda, et noh, Matvere on pigem siuke puine Eesti mees. Tahaks pigem tättega õlut juba ja laulda lõkke ääres. Ja ajakirjanikele vähki soovida. Jah. Kille ta soovis? Iss, nüüd mina ei tee. See sulle või? Ei. See oli aastaid enne seda, kui mina ajakirjandus oleksin. Marko Matvere, ajakirjanik. Sten, kui tihti sina saad ähvardavaid kirju Varolt või EKRE liikmetelt? Väga harva. Enamist ei saa, kuna sa töötad postimehes. Jah. Siis on kinni makstud või? Jah. Varro ei tule seda. Ei, kima. Just siis, kui ma postimehesse tulin, siis pandi mind sinna kuridi objektiivi või? Jah. Ühesõnaga, Marko Matvere ajakirjanikele, soovin, et sa sureksid vähki aastal 2009. Okei. Okay. Okei. Okay. Laulu ja tantsupeo ühes hingamine tunnusmeloodia tuulevaikse lööl esitaja Marko Matvere loodab enda äriühingu Seekrank 2008. Aasta majandusaasta aruande lõpus kirjutatud avalduses, et nuhkivad ajakirjanik sureksid vähki. Matvere kirjutab, avaldus nuhkivatele ajakirjanikele. Ajakirjanik. Soovin, et sa sureksid vähki. Kolme hüüumärki. Marko Matvere. Ta kirjutas selle oma ära äriühingu majandusast aruande lõppu. Mm-hmm. Mis on nagu avalik info ja see on ka ajakirjanike töö, et neid asja tahata. Mida sa korrat väga teadlikult sinna pandud. Ja see on umbes samamoodi, et Marko järgmine kord, kui sa laulad, siis ma soovin, et sa sureksid vähki. ära laula pigem üldse. Joh, Heidi. Siuksed lood minevikust. Blast from the past. Aga jah. Mina kasutasin või olen hakanud kasutama Disney Plussi võrdlemisi aktiivselt. Sellepärast, et esmalt ma vaatasin sealt Sandlandi animet, mis sinna üld jõudis pärskelt uue mängu ootuses. Ja hästi lahe on. Seda mingi kokku 13 episoodi ja siis see on niisugune võrdlemisi mõnusalt vaadatav ka, need episoodid ei ole aga mingi üle küllastunud mingist jamast, et need 20 minutit ja tunduvad hästi nagu siukse perfectly paced. Visuill on ka hästi kena ja ongi nagu siuke Kas see oli Bandai Namco mingi teema? See on Akira Toriyama asi, aga Bandai Namco laseb selle mängu välja. Okay. Varsti, aprillis, mais, ma ei mäleta meile täpselt. Äkki oli aprilli lõpus, Sandland Game. Aga jah, soovitan vaadata. Ta on selline mõnus. Muidugi platform on huvitav, kus see välja tuli. Disney Plus või? Yeah. Mm-hmm. Disney Plus ei tundu eriti jäsuke anime platvorm ole, et seal... Eeldaks Crunchyrolli või mingit Netflixi või midagi siukest. Võtad selle anime kategooria laht, seal on mingi, ma ei tea, mingi 10 nime või midagi siukest. See ja siis Bleachi see uued ooed ja. Okay. Ja siis mingid asjad veel. 26 aprill tuleb Sandlandi mäng välja. Nice. Pool sellest on siis nagu sellel mangal põhine või pool sellest on täiesti uus materjal, mille Toriyama ise kirjutas, ma saan aru. Nii et suhteliselt aktiivne vend oli enne enda surma. Tuus. Ma mõtlen see. Ma mõtlesin, holy fuck. ei, ma nüüd nii kalkinimene ka ei ole. See lihtsalt õnnestunud. Ja teine asi, mida ma hakkasin vaatama, on X-Men The Animated Series, mis on siis see 90-ndate versioon, et kuna siin hiljuti tuli see X-Men 97 välja, mis on nagu otsene järg selle, siis ma ütlesin, et ma ei hakka nagu vaatama seda uut, kui mul on nagu 5 hooaega materjali, millest ma mitte midagi ei tea. Ja siis hakkasin otsast vaatama ja see on jõhkralt hea asi tegelikult, tuleb välja. See oli vist ainuke nendest 90-ndate suurtest multikatest, mis ei olnud Eesti kanalil olemas. Kas mitte kanal 2 või TV3 ei näidanud seda? Meil olid fantastiline nelik
kõik raudmees ja ämblik mees. Aga minu arust meil X-Men ei olnud. Ei, X-Menid mingi jätku. X-Men küll oli mingi aja hetk, aga ma arvan, et pigem mingi 0-0-indat keskel ja võibolla tõesti mingi korraks mõned hooajad. Mm. Kui isegi hooaega. No igates nad ei olnud sellel põhiperioodil, kui kõik teised olid, et siis ma oleks teadnud seda. Kas Disney plussis Iron Mani see 90? Ja, kõik need 90 plussid on olemas. Nice. Mina 90 Iron Mani küll ei mäleta. See oli päris tuus. Vähemalt vanasti tundus tuus. Ma ei tea, kuidas ta nüüd on. Natukene mitte nii tuus. Okay. Ma julgeks pakkuda. Ma ei ole fantastilist nelikut uuesti hakkanud vaatama, aga ma olen nagu ämblikmeeste Iron Mani olen vaadanud. Ja X-Men The Animated Series, see on nagu rets kui mäe kõrguselt see teistest üle on. Mm-hmm. Sest nagu seal ikkagi see animatsiooni kvaliteet tegelikult on nagu juhkralt lahe. Noh, see on jah selline siuke 90-letele omane. No see käsitsi joonistatud. Aga seal on ikkagi tunduvalt detailsemad kõik tseenid ja taustad ja värgid. Mm-hmm. Nagu need teistes minu mõelest ei olnud nagu nii hea. Ja siis plus nagu need lood, mida seal jutustatakse, et X-Men on alati olnud selline, noh, alati rääkinud tagakiusamisest ja rassismist ja kõigest sellest nagu omas võtmes. Mm-hmm. Nagu see on päris nagu heavy nii-öelda laste multika kohta, noorte multika kohta, et nagu need teised olid ka võrdlemisi kergema tooniga kui X-Men. Kus juures isegi Spider-Mani multifilm ei tundunud nagu nii tuus, kui ta vanasti tundus. Mm, seda küll, see nagu nii hästi ajahambale vastu ole pidanud. Või noh, ma ei oska midagi seda öelda, et kui hästi see ajahambale vastu peab või nagu su mälestustele, kui ei ole näinud, aga, mm-hmm. aga töötab aastal 2024 täpselt sama hästi, kui ta töötas aastal 92, kui ta algas X-Men siis. Kahju, et kuskil Biker Mice from Mars ei saa vaadata. Raudselt on mingid, oh Jeesus Kristus, see ka kuulub kellelegi. See, kas see mitte Marvelile mingi osana ei kuulunud? Ei usu. Sellega minu mõelest on küll mingisugused asjad kaduma läinud. See ei saa kõik ette. Mm-hmm. Okei. Ikkagi on Disney all praegu, sellepärast, et nad said Fox Kids Worldwide endal aastal 2001. Mm. Seega nad võiksid näidata seda küll, jah. Ju siis on mingi muu huinakker sellega. Aga seal ju tehti ju mingi uus versioon sellest, mis on kohutav. 2006 revival, jah. Mm-hmm. Tehti küll, jah. 28 episoodi, vopsi, päris palju. 21 juuli aastal 2023 Ryan Reynolds ütles, et tema koos oma kompaniiga Maximum Effort teevad rebooti. Okei. Okay. Okay, eks siis näis, mis selles saab. Mm-hmm. Ju siis on õigused kuskil mujal jälle. ei tea. Võibolla. Aga igades X-Meni soovitan ja nüüd ma ootan, ma olen kolmanda hooaja keskel kuskil ootan huviga seda päeva, kui jõuan sinna 97, mille nagu need, ma ei tea, mingid pildid ja kaadrid, mida ma olen näinud, näevad väga lahedad välja. Mm-hmm. Nii et... Internet muidugi kurdab, et X-Men on nüüd see uus sari on woke. Aga ju siis nad pole vaadanud seda originaali, sest see on alati alguses peale woke olnud. Oh, Rets. Vot, sellised mõtted. Kellegi veel midagi? Ei. Siis on siuksed lood, siuke saade. Just. Kohtume uuel nädalal, võibolla on Allan uuesti siin, kes teab. Ja. Peate ise järgi vaatama. Ciao. Ciao. Ciao.